Hi guys, hasoru malu fali iha ha'u-nia channel, ha'u Titi da Silva. Ohin loron ita atu halo tutorial ida kona-ba oinsá ha'u halo ha'u-nia eyebrow. So, imi atu achieve eyebrow fasil tebetebes. Imi só presiza three step, maybe four, baibain ha'u uza four step. Step primeiru, imi uza spoolie brush. Saida mak imi presiza ne'e spoolie brush. Spoolie brush ida-ne'e husi Anastasia Beverly Hills number 8. Imi la'ós obrigatóriu tenke uza ida-ne'e. Imi bele mós hetan ou sosa brush ne'ebé mak hanesan iha angle brush, hanesan Anastasia nian ida-ne'e. Entaun, brow product mak baibain ha'u uza Anastasia Beverly Hills ida-ne'e, ida-ne'e pomade, nia shade Ebony. Ida-ne'e mós hanesan, karik imi labele afford, imi bele mós uza eyeshadow. Eyeshadow ne'ebé mak iha nia warna coklat muda atau coklat tua. Maibé labele terlalu metan. Tanba kuandu metan, kelihatannya fake i la natural. I depois step ketiga, saida mak imi presiza maka concealer. Tanba saida concealer? Concealer ne'e atu nune'e bele hamoos, wainhira imi halo ona imi-nia eyebrow prontu ona i hamoos iha okos ne'e, atu nune'e nia bele rapi. Orsida imi sei haree oinsá ha'u halo. I depois ikus liu, ida-ne'e preference, imi hakarak uza ou lae, ne'e konforme. Ha'u baibain ha'u gosta uza, atu nune'e kelihatan nia hanesan arch ou nia mata-fulun ikus ne'e bele kelihatan hanesan iha bentuk atau gimana gitu, ha'u la hatene, maibé ha'u baibain uza Dose of Colors, ou bele mós highlight seluk, la presiza tenke ida-ne'e. Maibé step four ne'e ha'u uza highlight, tau iha ha'u-nia matan-fulun sikun, hanesan ema dehan, ha'u la hatene. Ya, tau iha ida-ne'e. Oke, ne'e duni, karik kolega sira atu haree oinsá ha'u achieve ha'u-nia eyebrow loroloron ida-ne'e, just please keep on watching and keta haluha atu like, subscribe iha ha'u-nia channel, comment and share. Thank you. Hi guys, so hanesan imi hotu haree, agora daudaun ha'u-nia matan-fulun sei botak hela. So yeah, ita komesa ho brush. Brush ne'ebé mak ha'u uza husi Anastasia Beverly Hills, ne'ebé nia iha spoolie no mós angle brush. Se la sala ida-ne'e nomor 8. Ha'u sui ha'u-nia matan-fulun, i depois ha'u uza brow product husi Anastasia Beverly Hills mós, ho kór Ebony. Komesa ho ida-ne'e, ha'u halo liña iha ha'u-nia matan-fulun, hanesan ita bele fahe karik ba iha parte okos ne'e, ha'u halo tiha liña, i depois ha'u halo fila fali ida seksaun ida leten ne'e, ha'u tuir de'it liña matan-fulun ne'ebé maka ha'u-nian iha. I depois de ida-ne'e, ha'u halo nafatin liña to'o iha oin, atu nune'e entre forma iha leten no mós forma iha kraik ne'e, sira na'in-rua hanesan. Ha'u foti produtu uitoan, i depois ha'u enxe ka ha'u fill in ba iha nia klaran ne'ebé mak mamuk hela. I depois kontinua fill nafatin, enxe mamuk sira ne'ebé mak iha to'o ita haree nia nakonu ona. Hanesan imi haree saida mak agora daudaun ha'u halo. I depois, ho produtu ne'ebé mak restu, ha'u la halo liña mai to'o iha ha'u-nia matan-fulun oin, maibé ha'u hodi restu ne'ebé mak iha hela brush ne'e ne'e, ha'u hasai-hasai uitoan atu nune'e fó kesan nia ne'ebé faded or natural, ema haree la hanesan pinta. Next, ha'u halo matan-fulun sorin, hanesan imi hotu haree guys. Nia cara atau nia maneira halo ne'e ne'e hanesan de'it. Primeiru, ha'u halo liña tiha iha seksaun eyebrow okos, i depois ha'u halo fali liña ida iha seksaun eyebrow leten nian. I hanesan ohin imi hotu haree, ha'u foti produtu, i depois ha'u enxe ba nia klaran ne'ebé maka mamuk, ha'u enxe to'o ita haree ba nakonu. Imi bele asiste de'it saida maka agora daudaun ha'u halo iha vídeo ida-ne'e, hanesan hela ho ha'u halo ohin iha ha'u-nia eyebrow parte liman karuk nian. Make sure imi tenke iha eyebrow ne'ebé maka rapi, atu nune'e wainhira imi halo imi-nia eyebrow, imi sei la iha difikuldade atu halo ya, guys. Tanba eyebrow ne'ebé maka kabeer ne'e ne'e fó impaktu ne'ebé mak di'ak tebetebes wainhira ita atu achieve eyebrow ida ne'ebé mak kapás. Next step, ita uza concealer, guys. So, funsaun husi concealer ida-ne'e atu hamoos matan-fulun atu kelihatan nia bele rapi liután. Hanesan imi hotu haree, ha'u uza concealer brush, i ha'u foti concealer uitoan, ha'u tau mai iha liña eyebrow. Tuir de'it liña ne'ebé mak iha, primeiru ha'u tau iha okos, i depois ha'u tau iha leten. Jadi guys, depois de ha'u tau concealer, ha'u mós la haluha blend, i ha'u blend uza sponge. Ho maneira ne'ebé hanesan, ohin imi asiste ona, wainhira ha'u halo ha'u-nia eyebrow iha parte liman karuk, ha'u tau concealer iha section okos, i depois ha'u tau fali iha section leten, hanesan de'it, ohin imi asiste, nia prosesu hanesan de'it. I keta haluha uza sponge hodi blend. Nah, agora imi haree kan, kelihatannya natural, nia concealer mós ladún terlalu sai liu, la naran saida to, tanba ita blend. Yay, rezultadu loos ona. I agora step ne'ebé mak ikus liu mak hanesan highlighter. Imi bele uza ou la uza ne'e konforme tanba ida-ne'e preferénsia. Ha'u sente ida-ne'e fasil tebetebes ba imi sira ne'ebé maka atu pratika kona-ba eyebrow. Ya, hanesan ne'e de'it, ha'u loroloron halo ha'u-nia eyebrow hanesan ne'e de'it. Ha'u espera katak buat ne'ebé mak ha'u halo, ha'u fó ba imi, ha'u share ba imi, bele bermanfaat ba imi hotu. Obrigada barak. Bye.